Nuestra. Explosión mortal para YouTube. Se da. Sí, mortal explosión. Voy a explotar esa casa. Estos de aquí, quien viva, aunque se me olvide explotar la casa. Y yo lo haré. Vamos a coger estas placas y también le voy a robar más a ese vecino. Esperaré a que salga de noche aquí. Con mis poderes mágicos lo he hecho menos mal. Ahora iré. Y por cierto, tengo flechas. A ver si tengo. Vale. Este es un vecino rico. Es muy malo conmigo. Ahora voy a poner seguridad para que nadie pueda entrar. Y me pondré a dormir. Oh no, ha puesto seguridad. Joder. Ya no puedo entrar. Oh, ¿crees? Bueno, da igual, con este pico podré hacerlo. Ahí está. Qué raro. Pero si nunca pone protección. Bueno, pues tocará por debajo, como la próxima vez. Ay, como la otra vez. Oh, no, se me pone a llover. Justo ahora. ¿Cómo puedo decir? Oh, claro. Primero le robaré un poquito, nada más. Solo estos y ya está. Aunque necesitaré más para cubrir toda la lava. Pero que es un stack. Vale. Hasta la piedra sí. Aviso importante. Por favor, esté atento a la información publicada en los monitores. Vale, estoy en el aeropuerto. En 5 días o así. Qué bien, ¿eh? Me parece que vale. Pero bueno. Me echaré un poco. Bueno, cuando consiga robarme ya volveré. Ahora es el momento de robarle. Perfecto. Bueno, está bien. Las 3 no se duermen ahora. Más cosas. Una hora menos. Una hora más. Una hora menos.
Hola. Ya lo voy a ver. Ah, las 2 era la 1. Se atrasa la hora. Oh, no, algo que se está No, las 3 eran despertando. las 2. Oh, quiero un vasito de leche. Oh, no. Ya una hora más para. Venga, ya está. En primavera, oye, toda la vida con Mucha, mucha. Con la aventura, Qué rico la leche. antes de ayer, dijeron que eso estaba afectando a la salud de los españoles. Entonces, como cuando van a poner en el pleno, estaban Mira votando la para cama quitar otra vez. Piense por la cama. palabras que eran como ayer. Ya, solo se van eso. Pero la verdad, no fue muy chica. Aquí. Uy, la cueva, chaval. Dios. Bueno, Estaría media horita para levantar como se lo ve. no lo vamos a tener en cuenta. Ya Oye, sé. esta niña tampoco va al pollo. Esta vez no me muy poderoso. Ariana, está sentadita derecha. Y ahora sí. Pero, tío, no puedo ser tan tonta. Ahora vuelvo. He logrado entrar. Y le voy a quitar este sistema. Y me lo llevo para mi casa. Yo primero pensaba que se desintegraba por el No. Mío, mío. Él siempre entra a mi casa sin permiso. ¿Cómo cojo esto? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa? Y luego sí que me puede hacer. Eso va a una cisterna de agua sucia. Y luego a un Quitar esta tierra. No me hace falta. Ya tengo todo, ¿no? Ahora déjame salir. Pues sí, soy libre. Soy muy rica. Ay, no, unas espadas. Estoy muy Yo me sé el Betty. ¿Sabes qué? Dos de piedra aquí. No. También funciona, pero no. ¿Sabes qué piensan que es? Quiero. Hombre, seguramente Has será alguna cosa. Has de animales. O jazz, ¿cómo se dice jazz? ¿Cómo se dice jazz? Has. Jazz de baile, Como. de baile, o sea, de ritmo musical. No puedo levantar la obsidiana. Estoy diciendo que habrá algo que Jazz. En inglés dice jazz. Dormiré. Cerré la casa. Ya voy a dormir. Ahora dejaré todo esto. ¿Dónde está ocupado? Aviola y el único se ha sentado. Dejas el teléfono ahí en la Mira, pues, si fue de la mano y te ve tarde, ¿no?
papá, y hasta ahora. Pero hasta ahora. No, es que el organismo es muy sabio y tú hasta ahora nunca comes. Ah, te la vas a comer con la ya, pero todos los días no vas a comer. Explotar en la casa justo Bajar porque de verdad se está la cagadera. ¿Qué pasó? Oiga, ¿cuándo dicen pues? Ya no está, ya lo está poniendo ya. A ver, Ah, mire, papá. por aquí. No, papá, y eso. Bailando. Vale. Ay, qué huele a mesita. Sí que se da cuenta. Me voy al baño. Vale. Con todo. Espera que me la hagan lo fácil. Me da cosa. Me deja todo tirado. Me tiene una caja y se me llevan la de allá. No, adentro. Vale. Eso es que lo me están matando. Joder. Apenas tiempo para Y ahora le pisaremos. Espérate. Ya que no está porque no se va a mi casa, se fue. Voy ya. Si tiene más tiempo, por favor. No tiene más. Ahora que se prepare para lo peor de su vida. Para sobrevivir a la explosión. Vamos. Ay, no. Bien. Adiós. Adiós. Has quedado. ¿Cómo decirlo? Has quedado. Enganche de USB. Por haber sido tanta caña conmigo en el capítulo. Quien viva. Uno. Como yo solo he hecho vuelos internacionales. La riqueza que tenía debajo de tu casa. Pero no me acuerdo si había La voy a comprado. coger. Creo que sí. Una segunda temporada. Estas son guapas. Pues. Capaz de hacer cosas. Anuncio, me voy de vacaciones 5 días a la parada. Qué bien. Y eso no estudia tampoco así como tú. ¿Qué más? De por allá. Y bueno, se corta el vídeo de vuelta con vamos a publicar una foto de este aire, que me sirve de mucho, por cierto. Veamos que ya sacarlas así. Metida en la maleta. Que las tiré enteras. Hay un tutorial, igual hago Pipas que las tiré. La voy a poner cortada. Se va al baño. Adiós, nos vemos en el vídeo.